Ikamatha vidiyoyi ndikufuna ndikupasireni mbiri ya Bulelwa Mkutukana amene dzina lake la pa stage ankadziwika kuti Zahara. Adali mmodzi mwa oyimba aluso amene adakhalapo moyo mu zaka za pakati pa 1987 mpakana 2003. Mbiri yake ndiyopasa chikoka, chiyambi chake ndichochititsa chidwi, moyo wake adakhala moyo otiphunzitsa zinthu pafupifupi tsiku lina lililonse. Bwanji mukhale pomwepo pamene ndikufuna ndikupasireni mbiri yake ya moyo wake, kubadwa kwake, kuyamba kuyimba kwake mpakana kumwalira kwake. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Bulelwa Mkutukana amene anabadwa pa 9 November mchaka cha 1987 ku East London kumeneku ndi ku South Africa. Oyimba wa Afro Soul adayamba kukhala active mchaka cha 2009 ndipo adayamba kuyimba kuchoka chaka cha 2009 kufika chaka cha 2023. Album yake yoyamba ya Loliwe idatuluka mchaka cha 2011 ndipo inawina ma platinums awiri. Album yachiwiri inali ndi ma hit songs atatu kuchokera ku fumbi, mwana wachimizi, kufikira ku tawuni ya Johannesburg, kuwina ma award, chuma, mikangano ndi ma managers ake, moyo omwa mowa mwauchidakwa mpaka kusauka. Iyi ndi mbiri ya Zahara. Kuti tiimvesese bwino kwambiri, let's go back in time tifike kumeneku ku East London ndipo ichi ndi chaka cha 1987. Kumeneku tikapeza mwana amene anabadwa monga Bulelwa Mkutukana yemwe anabadwira banja la Nokhaya ndi Mlali Mkutukana. Anabadwira banja la ana 7 ndipo iye anali wa namba 6. Pa nthawi imene anali ndi zaka 6 anayamba kuyimba m'makwaya anthu akuluakulu chifukwa cha mawu ake ankakondedwa kwambiri ndipo each and every time ankakhala nawo pa list ya anthu okayimba. Nthawi ina ananamizira kukomoka ndi cholinga chokuti sankafuna kupita pa stage, komabe still more anthu adapanga ma trick mpakana adakakwera nawo pa stage pamenepa ndi kukayimba. Iyeyo pa nthawi imene anali ndi zaka 9 chidwi chake cha mayimbidwe chinakula ndipo mu nthawinso imeneyi ali ndi zaka 9 ndi nthawi imene anasankhidwa kukhala mphunzitsi wa ana a Sunday school, koma kuyimba sanasiye. Gitala yake yoyamba anapanga kuchokera ku galoni la mafuta ndipo gitala imeneyi anapanga yekha. Ankayimba nyimbo ya Loliwe, sitima yapamtunda imene ankakhulupirira kuti tsiku lina izabweresa amuna a m'mudzi mwakwawo amene anasiya mabanja awo nkupita kukagwira ntchito ku Johannesburg. Dzina loti Zahara limatanthauza duwa lomwe limapezeka ku desert. Pa nthawi imene iyeyo anali mwana ankadziwika ndi nickname yoti Spinach chifukwa chakuti ankakonda masamba a spinach kwambiri. Apa tadziwako at least background ya kumene ali. Apa taunikira mmene chiyambi chake, moyo wake komanso kubadwa kwake zinalili. Tiyeni tibwerere ku nkhani yathu imene tikukambirana mu tsiku la lero. Zahara ankayimba m'malo okwera basi ndi gitala yake, anthu ndikumampasa ndalama mu ka basket, ndipo m'moyo mwake nthawi imene ankayimba m'malo okwerera basi amenewa ndalama yayikulu imene anapasidwa inali 20 rand, ndipo mu chaka cha 2023 ndalamayi ikhonza kukhala yofanira nako mphamvu ndi 54 rand. Amene adampasa ndalama msungwana ameneyo adali Somizi, ambiri mwamkumbukira. Pa nthawi imene adali kuyimba malo okwerera basi, pa nthawi imene adali kuyimba anthu nkumampasa ndalama kugwiritsa ntchito gitala imene anaziphunzitsa yekha kuyimba, anthu adali kumpasa malangizo akuti ngati ali ndi wachibale m'madera ngati Johannesburg komanso malo ena akuyeneka apite kuti akachite expose luso lake. Ndipo mu nthawi imene iyeyu anapita ku stadium ndi gitala yake nkumakayimba mu nthawi imene kunali mpira, anthu ena ngati Oskido anamuona, adamuuza kuti akufuna demo ya Nyimbo zake adapita ku studio ndikujambula demo, koma mwasokandira kuti pa nthawi imene amayesera kuti amuimbire Oskido foni, Oskido sanapezeke pa line. Kenaka adapezekanso kuti anaonedwa ndi DJ Sibu. Patadusa nthawi, Zahara anayitanidwa kuti akasayinidwe ndi TS Records. Albamu ya Loliwe inatuluka mchaka cha 2011 ndipo makopezi oyamba anatha within 72 hours. Patadusa masiku okwana 19 adagulisa makopezi ambirimbiri. Izi ndi zimene zidapangisa kuti awine double platinums ku South Africa, zimene zikutanthauza kuti anagulisa 2 million copies. Izi zidamuyika pa number 2 mu mbiri ya ku South Africa after Brenda Fassie, yemwenso adali wamtundu umene Zahara ankachokera, wachikhoza. Zahara anatulusapo DVD yake yoyamba ndi Lorey Bell, imenenso inawina platinum within tsiku limodzi. Mchaka cha 2013 anatulusa albamu yake imene amati Phendula, ndipo mchaka chomwecho Nelson Mandela anamuyitana kukamuyimbira ku nyumba kwake. Pofuna kuthokoza, anatulusa EP yotchedwa Nelson Mandela. Pambuyo pake iyeyo adatulusapo nyimbo mutu wake Country Girl. Mu chaka cha 2014, mwezi wa Julayi, mchimwene wake wa Zahara anaphedwa ku East London. Izi zidamufowola kwambiri m'mayimbidwe, komabe anazitolera ndipo anatulusa album mutu wake Country Girl. Mu 2017 Zahara anasayina ndi Warner Music SA, ndipo pa 13 October 2017 anatulusa album ya number 4 imene mutu wake amati Mgodi, imene inawina gold mu 6 hours. Kumbukirani kuti nthawi imeneyi contract yake ndi TS Records inali itatha. Mwezi wa Meyi pa 7 chaka cha 2021 anatulusa single mutu wake Nyamezera kuchokera mchimbale cha Nqaba Yami, ndipo pa 30 Julayi mchaka cha 2021 anatulusa second single imene mutu wake nali Nqaba Yami. Album inakonzedwa kuti ituluke pa 9 Julayi, koma chifukwa cha COVID komanso lockdown inatuluka pa 13 August. Anazatulusapo nyimbo ya amapiano, koma nyimboyi inatulukira pa Twitter nkutheranso pa Twitter pomwepo. Komabe mukuziwa kuti palibe olungama, right? Mchaka cha 2021 kufika mchaka cha 2022, ma media komanso ma social media adali akulemba za Zahara, ndipo Zahara adakhala topic imene anthu ambiri ankalankhula. Kuti timvesese nkhani yonseyi, tiyeni tibwerere mbuyo mu 2019 pamene Zahara ndi DJ Sibu anayambana. Zahara ananena kuti DJ Sibu komanso a TS Records ali ndi ndalama yake over 10 to 15 million kuti ampase Zahara. Tikutanthauza kuti 10 to 15 millions rands imene Zahara amayenera kupasidwa ndi DJ Sibu, koma DJ Sibu anakana. Panalinso mpungwepungwe pa za fame ya Zahara, kumene palibe angasuse. Sizikanatheka kuti Zahara aziwike mu chaka cha 2011 kupanda DJ Sibu. Zikanakhonza kutheka kuti akanadziwika kuzera mwa ma records ena, koma mwina mchaka china, osati 2011. Zimenenso zinabweretsa nkhani zinali zakuti mwini wake wa dzina la Zahara anali ndani? Panali anthu atatu. Zahara mwini wake ankati dzinali anapasidwa ndi bambo ake, komanso DJ Sibu ankati iye ndi amene anabweretsa dzinali. Nzakenso wa DJ Sibu ndi amenenso ankati kuti dzinali anabweretsa ndi iye. Kumbukirani kuti mwini wake wa dzina ankafunika kuti apezekepo mmodzi, chifukwa ameneyo ndi amene akanakwanisa kuchita control nkhani yokhuza ndi ndalama komanso nkhani yokhuza ndi fame ya Zahara. Mu chaka cha 2018 Zahara anabwera poyera nkulankhula kuti sankalandira ma royalties ake. Komanso kuphatikiza apo, adalankhula kuti ama managers ake ankachaja almost 120,000 pa show, pamene Zahara ankapasidwa ndalama yokwana 10,000 rand yokha, nthawi zina 15,000 rand, komanso nthawi zina mochita kuyambana kuti ndalamayo alandire. Koma popeza kuti izi nthawi zambiri zimakhala mgwirizano umene ulipo pakati pa ma record labels komanso ama management deals, tiyeni nkhani yokhuza ndi ndalama komanso moyo wa Zahara tisayigunde kwambiri. Atalengeza kuti wasauka, adakhala moyo ovutika kwambiri. Anthu ananseka. Moyo wa Zahara unali wa ma upside down. Anayamba kumaoneka m'malo ambiri ataledzera. Ankaoneka ali pa stage amayimba off tune, zosiyana ndi mmene anthu amamudziwira. Anthu ankamuseka, nkumapanga mavidiyo, nkumapanga ma clip. Ama radio anali pa khosi pake, ama TV anali pa khosi pake, pa social media ndiye tisakambe, pa Instagram, pa Twitter, ngakhalenso pa YouTube. Kuti mupite mukangochita search Zahara, mukaona ma negative videos amene anthu ankachita post mu nthawi imeneyo. Izi zidachitika mpaka pamene anabwera poyera nkulengeza kuti a banki akufuna amulande chinthu chokhacho chimene anasala nacho, imene idali nyumba. Anthu ambiri anakhuzika ndipo anayamba kusonkha pang'ono pang'ono. Koma ngakhale kuti zinthu izi zinali chomwecho, padali ndalama yambiri imene idaperekedwa ku banki kumeneko ndi kubweza ngongole yonse. Panali zinthu zingapo zimene zidachitika, koma anthu amene adatulusa ndalama zimenezo nkalipira ku banki komanso kumuthandiza kubweza ngongole yake imeneyi sadali, sidali ndalama imene anthu ankasonkha pang'ono-pang'ono kuti ikamufikire Zahara, ayi. Adali a EFF amene adapereka ndalama zimenezi. Bwanji mulole kuti nkhani yakuvutika kwake tiyileke. Mu chaka cha 2023, pa nthawi imene anali ndi zaka zokwana 36, Zahara anamwalira atadwala ndi nthenda yachiwindi, nthenda imene mphekesera idakula inkalankhula kuti nthendayi idayamba chifukwa chomwa mowa mwauchidakwa. Koma izi ndi zinthu zosasimikizika. Koma management yake imene adali nayo before management imene adapeza panopa adayankhula kuti Zahara ali ndi nthenda ya liver. Kumbukirani kuti sikanali koyamba Zahara kupita ku chipatala. Adali akuvutika ndithu kwa kanthawi, ndipo Zahara adatisiya, adalowa m'manda pa 23 December mchaka cha 2023. Adayikidwa ku East London, kumene kuli kumudzi kwawo kumene iyeyu anabadwira komanso kukulira. Pa nthawi imene anamwalira, anthu ochuluka adachita reflect moyo wa Zahara. Anthu ochuluka adakhala pansi ndi kuyang'ananso. Zahara adapindulira kwambiri dziko la South Africa kulika pamapo. Funso ndikumati, ma South Africans anabweza chani mu nthawi imene Zahara ankavutika, kupatula kumunyoza, kumuseka ndi kukhala chitonzo ma social media? Azinzake ena adayamba kumamunena, kumamujoka ndi kumamulankhula zinthu zosakhala bwino mu nthawi imene ankafuna anthu kwambiri kuti akhale kumbali yake. Zahara adafika nthawi yomwalira, azinzake enieni anakhalapo mu nthawi imene zinkamuyendera Zahara, komanso anabwera mu nthawi imene Zahara sadakwanise kuwazindikira chifukwa maso ake adali oseka. Mu vidiyoyi, tiyeni itikumbuse kuti nthawi zambiri ndi bwino kumawachita check anthu amene ndi achibale athu, kumawachita check anzathu amene akuoneka kuti akudusa mnyengo yovuta, kumaoneka akudusa mnyengo yolimba. Bwanji vidiyoyi, pamene tikuyamba chaka cha 2024, itithandizire kuti pamene tikusangalala kuti wina wake akugwa, tiyeni tiganizirenso kuti kodi mu mtima mwake akufira motani? Dzina langa ndine Sam Mavita. Bwanji ngati simunachite subscribe, mutachita subscribe, izi chindithandiza kwambiri. Ipaseni like video iyi ngati mwayikonda. Mzimu wa Bulelo uwuse mumtendere. Until we meet again.